Yang akan datang ini membicaraakan sesuatu yang diperintah kalau kita berada di dalam bulan Sya'ban yang sangat dibesarkan. I'lam, wahai penuntut ilmu, katahui olehmu, anna Sya'ban al-mukarram minal ashhuril mu'azzamah, bahwa bulan Sya'ban yang dimuliakan itu termasuk segala bulan yang dibesarkan. Wa huwa syahrun, itu adalah satu bulan, barakatuhu masyhuratun, berkatnya, kebaikan dari Allah itu masyhur, wa khairatuhu maghfuratun, kebaikannya itu adalah sampurna, wa taubatu fihi min a'zamil ghanaimis salihah. Bermula membaca taubat istighfar di dalam Sya'ban ini sebesar-besar keuntungan yang sangat baik. Wa ta'atu fihi min akbaril matajir rabiha, bermula ibadah di dalam bulan Sya'ban ini sebesar-besar dagangan yang menguntungkan. Ja'alahu Allahu ta'ala midmaraz zaman wa dhamina fihi littaibin al-aman. Man awwada nafsahu fihi bil ijtihad faza fi Ramadan bihusnil di dalam bulan Sya'ban dengan bersungguh-sungguh ibadah, niscaya ia mendapat kebahagiaan dalam bulan Ramadan itu karena sudah terbiasa beribadah. Wa huwa, dan itu Sya'ban, syahrun Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sya'ban itu bulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sebagaimana disebutkan dalam hadisnya, wa Sya'banu syahri wa syaqqa fihi al-qamar li Rasulillah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Bulan dibelah dua di dalam bulan Sya'ban untuk menyatakan kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa huwa syahrus salati ala nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sya'ban ini adalah bulan pasaran membaca salawat atas Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Fa aktsiru minas salati alaihi ayyuhal ikhwan fi kullil azman, khususan fi syahri nabiyyikum Sya'ban. Hai saudaraku seagama, banyak-banyaklah kamu membaca salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap masa, istimewa di dalam bulan Nabi kamu, yaitu Sya'ban ini. Wa fi lailati nisfihi tuqsamu ajalul ibad wa yuhkamu fiha bil qurbi wal bi'ad. Di dalam malam tanggal 15-nya Sya'ban, di situlah ajal-ajal makhluk ditetapkan, ditentukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umur. Dan di malam nisfu itu juga diputuskan Allah Ta'ala manusia-manusia atau jin yang dihampirkan kepada Allah di tahun itu. Si anu, si anu bakal jadi muqarrabin. Ada orang yang diputuskan malam itu juga muba'adin, orang yang jauh dari rahmat Allah. Ringkasnya, malam nisfu Sya'ban malam penentuan kita. Untung atau ruginya, dunia atau akhirat, adalah tulisannya malam itu. Oleh sebab itu, kita sebelum datang malam itu banyak taubat dan istighfar, banyak bersedekah, banyak membaca salawat, minta ampun kepada ibu bapak, ziarah kepada aulia, kemudian selalu kita itu akhir daripada hari 14, sesudah asar mahadang maghrib, di situ banyak kita tawassul, Istighfar, minta rahmat kepada Allah Ta'ala, kemudian sumbahyang maghrib berjamaah, kemudian membaca Yasin tiga kali bulik dengan yang baik-baik. Doa seperti membaca Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah wal mu'afatad daimah fid dini wa dunya wal akhirah. Diperbanyaklah membaca doa itu. Pertama, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kemudian, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah wal mu'afatad daimah fid din wa dunya wal akhirah. Ada lagi guruku tambahi jar sidin, jangan sarongan aja berdoa. Sesudah Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah wal mu'afatad daimah fid din wa dunya wal akhirah wa fil ahli wal jasad wal mali wal walad wal muslimin. Karena apabila dibuat muslimin di sana banyak aulia. Dengan adanya nama-nama orang aulia, maka kata kita itu, doa kita itu makbul. Karena dibawa nama orang yang dekat sama Allah. Jadi, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Lima kali tambahi. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah. 2375. 2375. 2375. 2375. Rasulullah SAW Kami bighairi hisab. Orang yang menghidupi akan malam yang lima ini masuk surga tidak dihisab. Pecah dari kuburnya, disediakan pakaian tunggangan buraq daripada jannah, surga, dia berpakaian, naik di atas buraq, terbang buraqnya, langsung masuk surga. Amalannya waktu di dunia menghidupi malam yang lima ini. Pertama, malam tarwiyah, 8 Dzulhijjah. Dua, malam Arafah, malam 9 Dzulhijjah. Tiga, malam hari raya kurban. Empat, malam hari raya fitrah. Lima, malam nisfu Sya'ban. Itu siapa menghidupi. Nah, nang bakal kita datangi ini dekat adalah malam nisfu Sya'ban. Kalau malam hari raya, lawas lagi. Dan arti menghidupi malam ini, kalau bisa semalaman suntuk baibadah aja, kada bagaguringan. Apakah ibadahnya, tafakur kah, nazar kah, mutalaah kah? Pokoknya jangan bagaguringan malam itu. Dari maghrib sampai subuh baamal aja. Itu tah. Kada batahaan lagi pang mun semalaman itu. Barang siapa balum pernah maamalakan seumur hidupnya semalaman suntuk baibadat nang kada bagaguringan, handaklah malam nisfu Sya'ban ini seumur hidup sakali barang nang semalaman bujur-bujur kada bagaguringan. Bulih aja sambil nginum kupi kalau pina mengantuk. Oh, itu. Ada lagi, kalau kada bisa semalaman, setengah malam. Setengah malam, hitungannya 6 jam beribadah. Kalau kada bisa jua, maka sasala maghrib dan isya, kemudian isyanya berjamaah, subuhnya berjamaah. Kalau kada bisa jua, maghrib lawan isyanya berjamaah, berniat di hati handak bangun subuh berjamaah. Ditulis menghidupi jua malam itu, walaupun subuhnya jam 9. Niatnya sudah ada. Itu minimal sudah. Kalau kada sampat nitu maghrib sampai ke isya, baniat kada pulang handak sumbahyang subuh berjamaah, lepas bahidupi, itu ngarannya mamatii. Nah, itu suka pilih. Kita dulu disuruh guru samunyaan kaul itu dipakai. Jadi nang sala maghrib lawan isya aja baniat subuh, sudah. Nang sala maghrib sampai isya itu subuh berjamaah, sudah. Nang setengah malam 6 jam, sudah. Semalaman suntuk pun sudah. Jadi jar guru, pabila nyawa bisa maamalakan itu, kena lamun malajari anak bini, nyawa kada badosa, kada tamasuk lima taqulun ma la taf'alun. Sudah nyawa manggawinya. Niatnya sama paham aja barataan sudah, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Itu aja sudah. Artinya niatnya, ikhlasnya itu wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Habis aja sudah. Kita fanaakan semunyaan gerak dan diam ibadah itu adalah af'al Allah Ta'ala. Itu mesti sudah wajib ikhlas. Munnya kada ikhlas, kada ada kisah. Nang itu ruhnya, ruhnya seluruh ibadat. Jangan kita bicarakan ini kan ibadahnya, tapi ruhnya itu harus tahu ikhlas lillahi ta'ala. Jangan handak itu dan ini, handak surga kada, takut neraka kada, handak sugih kada, handak jadi wali kada, handak bakaramat kada, kasyaf kada, nah itu kada. Pokoknya karena mangarjaakan suruhnya Allah. Allah menyuruh, Nabi menyampaiakan, ayu ai. Sudah nang ngaran artinya hamba pang. Ayu aja, sami'na wa ata'na aja sudah. Sambil maingatakan perbuatan Tuhan waktu baibadah nitu pulang. Artinya lamun aku kada kawa badaya upaya jua, mintu. Itu nang penting. Walau ibadahnya semalaman jua, asal ikhlasnya nang penting. Walau semalaman baibadah, asal ikhlas. Nang penting untuk menyambutnya ini dulu bersuci-suci, bersih-bersih. Orang yang tidak dapat tulisan keberuntungan, bahkan setahunan yang akan datang, orang itu di dalam kesengsaraan, kebinasaan, kecelakaan terus, adalah pertama orang yang menjadi dukun, bersahabat hantu. Dua, tukang seher. Tiga, orang yang selalu ada bisi musuh, berbantah-bantahan sesama Islam. Ini hendaknya kita selesaikan. Yang dukun, nang bersahabat hantu, kandias sebagainya, ampihan jua. Jangan lagi bersahabat nitu. Bamuakal-muakal jin tu kada usah lagi, ampihan juan. Juan sudah ampih, ampih. Saumuran kada handak lagi, bukan malam itu aja ampih, kena babulik pulang. Nang basahabat sakalian geluntung waluh, geluntung manau, kada jua lagi, ampih. Tukang seher, sunglap, parang maya, pulung bubuk, ilmu hitam, samunyaan itu kada dapat. Jua, tajua sampai ka mati kada handak lagi. Kalau masih aja lagi batumbang tumbalik baibadat malam itu, tetap tulisannya samunyaan kajahatan aja. Umurnya kada babarkat, rezekinya dikurangi, matinya kada bagus, binasa saling lancakan. Satahunan itu kadada nang bagusnya, sangsara aja satahunan. Gara-gara sebelum nisfu balum berbersih lagi daripada nang kada baik ini. Pertama dukun, kedua tukang seher, keempat, ketiga orang yang bermusuh-musuhan sesama Islam. Hati-hati jangan bamusuhan sama Islam. Lain partai silahkan, jangan bakalahian. Batiga badangsanak, ada partai NU, eh kada partai lagi lah NU lah. Ada partai Golkar, ada sikung P3, ada sikung PDI, batiga dangsanak kada basapaan. Gara-gara partai balainan. Jangan sampai ada permusuhan sesama Islam. Silahkan partai memilih apa nang dikahandakinya. Terserah inya. Jangan ada bamusuhan. Setelah ingatakan. Yang keempat, orang yang minum minuman keras. Urang nang teler-teleran. Sebelum nisfu bataubat, saumuran kada handak lagi mambuliki minuman keras. Nomor lima, orang yang durhaka kepada ibu bapa, yaitu menyakiti hati beliau atau menyakiti badan beliau atau kedua-duanya. Arti durhaka tu menyakiti hati atau badan ibu bapa. Jadi handaknya kita selalu minta ampun sebanyak-banyaknya lawan ibu bapa. Kalau kita ini pernah menyakiti hati sidin, menyakiti badan sidin, lamun sudah mati pang, ziarah ka kuburnya, basadakah kita duit ka makanan ka pakaian kah, pahalanya gasan arwah bapa, arwah mama. Nah itu tah, supaya kita jangan ada urusan. Lamun tidak, malam itu bangkak burit, bangkak butuh baibadat kada diterima jua. Sabab papantangnya balum dihilangakan. Nomor enam, itu orang-orang musyrik. Ini orang musyrik, orang kafir. Nomor tujuh, wa qatilu nafsin, orang yang membunuh akan diri, membunuh anak nang dalam parut kah. Wa qati'u rahim, nomor delapan, orang yang memutuskan kulawarganya. Nomor sembilan, musbilul izar, orang yang sombong dengan pakaiannya, seperti memanjangakan tapihnya, bapadah unda sugih. Nomor 10, orang yang adu asah, anjur atar, adu domba. Nomor 11, wa musawwir, tukang pahat atau tukang ulah apa tuh? Patung. Nomor 12, orang yang mudribun fit tijarah. Itu orang yang culas, tidak jujur di dalam perniagaannya, dagangannya, badusta, nyalahi janji, mengurangi takaran, timbangan, ukuran itu. Nomor 13, wa mubtadi'un, orang yang bid'ah, bid'ah dhalalah. Nomor 13, wa rafidiyun fi qalbihi syahna lis sahabah. Orang-orang yang selalu ada hatinya marah dengan satu daripada sahabat, apalagi dua tiga ikung sahabat dimarahinya. Sebelum itu harus taubat, sampai hari kiamat kada handak lagi memiliki kesalahan yang disebutkan beberapa hadis ini tadi. Nah, kemudian baru bersiap-siap handak menyambut malam itu dengan mengingat-ingatakan amalan-amalan tadi. Lamun amalannya aja diingatakan, papantangnya ni balum dihilangakan, nah, rugi jua. Itulah sebabnya kita berdoa kada diterima malam itu, minta panjang umur sakalinya handak, minta rezeki luas sakalinya terjual rumah. Sabab di antara ini nang tadi nang 12 ada di hadisnya disebutakan di kitab ini tadi, kita masih kada dibersihkan lagi. Lah, nah itu. Harus ingat. Nah, hanyar handak baibadah, magrib sampai ka isya, hanyar handak sumbahyang napa? Tasbih, hanyar la ilaha illa zalimin, hanyar Allahumma innaka afuwun karim, afuwun karim, as'aluka al-afwa wal afiyah, mu'tadil fil ahli wal jasad wal mali wal walad wal muslimin itu tadi. Hanyar bapikir handak manambahi nang lain, hanyar basumbahyang subuh bajamaah pulang. Lamun itunya aja samalaman tuung, tapi masih aja lagi badukun masih, jadi tukang seher masih, bakalahi masih aja ada bisi lagi bapaut. Nah, ini musyahin itu artinya urang nang bamusuh-musuhan. Ada nang bamusuh lawan bini. Tajuaan sudah, jangan bakalahi lawan bini lagi. Bararamian aja lawan bini, bagagawilan sudah. Itu aja. Bakakulaian. Kada usah nang pina nang manangis nang bini. Gara-gara nang laki ni jua katuju maulu-ulu ka Banjarbaru kah saban malam. Iih, membawa pulang misalnya bini-bini nih, pegawai misalnya. Jadi nang bini ni hamuk, kada usah baulah macam-macam, jangan baulah masalah di rumah tangga, muha ai. Nggih, baakuran aja lawan bini, sudah bakulai-kulaian aja, baramian aja, kulai-kulai buat, ujar urang bahari. Urang bahari itu. Nyatakan lawan dangsanak, lawan jiran, lawan kulawarga, lawan kawan, lawan urang nang kada patuh, jangan jua bakalahian. Sudah, kita bukan hanya malam nisfu aja, mulai parak nisfu sampai hari kiamat kada handak lagi. Nah, lamun samunyaan kita ni sadar, dapat taufik hidayah, kita saumuran kada tamasuk urang nang mangacau lagi. Mbah, kita hidup kada bisi musuh lagi, badagang kita dipercaya urang, sabab kada bisa mangurangi, kada bisa mahurupakan intan nang asli dengan nang palsu. Dangar jua kan bubuhan dagang-dagang intan, nang bubuhan mangempet-ngempet haja kada umpat pulang. Nang rajin manyakiti hati kuitan. Nah, nang di tangan hati kuitan jangan tinggi malam naik nyawa. Masuk angin macam-macam. Kalu pina kena umpat bamacam-macaman, masih aja lagi. Tajua sudah. Ampih, cium tangan mama, minta ampun, bujur-bujur batobat, kada handak lagi ulun nang artinya bagadang nitu tadi. Kada handak lagi. Nang rajin bateler-teleran nintu jua. Hawas di Sakumpul ini, apalagi urang nang bahijrah kamari dari kampungnya masing-masing kamari, pabila ada anak nyawa nang masih baminuman karas nitu, unda doakan mudahan ampih. Ancamannya kan bagus banar, doakan mudahan ampih. Nah. Sudah. Nah, urang tuha pang pulang, mun sudah tahu ja anak unda, apabila inya badosa lawan unda, kada diampuni, kasihan inya, tamasuk urang rugi satahunan. Diampuni aja, biar inya kada minta ampun. Kita buka tangan 100%. Ya Allah, ya Tuhanku, semuaan anak ulun, ulun ampuni kasalahannya, ulun maafi. Ya Allah, inya kada minta ampun, ya Allah. Karena ulun ingat pian basifat pamaaf, pangampun. Jadi ulun manurut pian, ya Allah. Sudah itu anaknya minta ampun, kuitannya pulang sebelum minta ampun sudah memberi ampun. Nah, banyak-banyak basadakah sabuluman nisfu Sa'ban, mulai hari ini, malam ini, banyak-banyak basadakah, terutama basadakah lawan bini kita, lawan anak kita, lawan kulawarga kita. Kada gampangan, pahalanya tu lebih besar kita basadakah kepada urang di rumah kita. Hah? Daripada urang di luar rumah. Lebih besar daripada kula kita, daripada urang lain. Apalagi urang di rumah kita, urang keluarga kita, urang saleh, maginnya pahalanya lebih besar. Langsung Allah Ta'ala nang menerimanya. Nah, apalagi waliullah Ta'ala. Nah, itu dibabanyaki. Sebab as-sadaqah tutfi'u ghadabar Rabb. Kalau kita bersedekah, Allah Ta'ala ampih marah. Apabila sidin kada marah, diampuni sidin dosa kita semuanya, ditulis sidin nang bagus semuanya. On, akhir tahun kelihatan tulisan kita bagus. Ha, duit datangan, kawa nukar nang 200 juta, nang 50 juta, pendeknya duit, nah, ini doa nang ditulis itu tadi. Karena kabul doa nang malam nisfu dahulu tadi, karena sudah selesai nang macam-macam ini tadi. Ini nang apa, ya Allah? Tahu lagi ya. Nang aturan handak mati sudah masuk rumah sakit bilang handak 15 kali, aturan itu ini koma macam-macam. Harau gagah aja pulang. Kabul doa nisfu tadi. Tahukah panjang umur, melakukan ibadah. Nah, ini kita gairnya ini. Rumah tangga akur, kenapa? Kabul doanya itu. Lantaran sudah bersih. Bedagang nih bujur-bujur. Nah, minuman jangan, mun di sini kada pang nang minum keras dah urang. Cuma nang tadi nah mungkin lawan ibu bapak, mungkin badagang kada bujur, mungkin mangupat orang. Nah, itu namam aduasa. Aduasa. Mungkin lawan kula pernah jua bakakalahi. Nah, mungkin lawan urang Islam pernah jua bamusuhan. Mungkin pernah jua membunuh orang. Atawa mungkin bisa memarahi sahabat Nabi. Atawa badukun, baseher. Itu dijaga. Kira-kira sedang aja kalau itu dulu sangu nih untuk nang cagar malam nisfu Sya'ban tadi. Kemudian sesudah nisfu Sya'ban, kita akan mendapati bulan yang sangat mulia, bulan kita, yaitu Ramadan. Bagaimana disebutkan oleh Rasulullah SAW, Ramadan syahru ummati. Ramadan itu memang bulan gasan umat, gasan kita, kita ampunnya. Nah, kada gampangan lamun sudah kita jua ampunnya, ayo isii, ambil nang kabaikan di dalamnya git saurang. Model kaya bini, ta bini saurang, ayo cium, paluk, hantup, rujuk, ayo situ tikin. Ambah sudah saurang ampunnya, Ramadan syahru ummati. Ramadan tu bulan umatku. Kita ampunnya. Habis ya. Rasulullah SAW sebelum masuk Ramadan, pas akhir Sya'ban, beliau naik di atas mimbar membaca khutbah. Ayyuhan nas, saudara-saudara, qad adhallakum syahrun azim. Sungguhnya sebentar lagi akan menaungi kepada kamu semua bulan yang sangat besar. Syahrun mubarak, bulan yang penuh tiap detik-detiknya itu Allah menurunkan kebaikan. Fihi Lailatul Qadar, di dalamnya Lailatul Qadar khairun min alfi syahr. Lebih baik daripada ibadah 1000 bulan. Di dalam Ramadan itu apabila sebulanan. Nah, ulama itu ada nang tanggal 1 Ramadan melihat Jibril turun lawan malaikat. Ada nang rahatan inya tarawih melihat Jibril turun, lalu inya mambulik-buliki Lailatul Qadar, tanazzalul malaikatu warruh, inya melihat turun. Jadi kada tentu nang di pahabisan 21, 23, 25, 27, 29 tu belum tentu. Jadi mulai awal Ramadan sudah itu kada tentu di mana. Nah, ini sudah di dalam kitab Risalah Nuruniyah semalam disebutkan kenapa jadi akhfa Lailatul Qadar fi Ramadan au fi sanah, supaya kita ijtihad terus mahadangnya itu setiap itu ada semalam ini. Kenapa jadi diikhfakan, disamarakan Lailatul Qadar di dalam bulan Ramadan menurut nang di dalam kaul bulan Ramadan, supaya sebulanan itu kita menjaga. Kenapa wali-wali jadi disembunyikan di golongan orang Islam? Supaya kita sama hormat menghormat kepada orang bersyahadat. Apabila orang mengucap dua kalimat syahadat, kita hormat. Bini kita mengucap dua kalimat syahadat, kita hormat. Si bini menghormat laki karena laki ini syahadat jua. Si anak menghormat uma bapanya karena uma bapanya bersyahadat. Si uma bapa menghormat pulang lawan anak karena juga bersyahadat. Apakah rumah tangga itu kacau? Tidak, asal ingat. Kalau nang kegilaannya ini nang sulit diobati, kada ingat. Urang kada ingat tu gilaan kada? Ini pandang syahadatnya dong. Itu nang jadi diikhfakan wali-wali itu fil muslimin, wa akhfa awliya'ahu fil muslimin. Ya kalu lah, supaya likai yu'azzimu wahidun wahidan, ba'duhum ba'dan, wa yahtarimu ba'duhum ba'dan, wa yuhsinudh dhan ba'duhum li ba'din. Itu semuanya itu tadi sudah di dalam Risalah Nuraniyah, manakah kitabnya ini? Di manakah andaknya? Salahnya. Ya kada dibaca lagi jadi jarang terungkai. Allah Subhanahu wa taala menjadikan akan puasa di bulan Ramadan itu fardu dan ibadah tarawih pada waktu malamnya itu sunat. Siapa mengerja ibadah sesuatu kebaikan, artinya siapa mengerjakan ibadah sunat di dalam bulan Ramadan adalah ia pahala diberi sama lawan pahala kewajiban di bulan lain. Siapa mengerja kewajiban bulan Ramadan sama lawan mengerjakan kewajiban di bulan lain 70 kali. Jadi kita baca huruf Fatihah dalam sembahyang wajib di bulan Ramadan itu gandanya itu sama dengan 70 huruf kita baca. Pokoknya seluruh kebaikan di bulan Ramadan apabila nang wajib digandakan 70 ganda, nang sunat digandakan seperti nang wajib. Nah, ini bulan kita bujur-bujur. Nah, jadi kalau urang sudah mangarti itu, cukup aja bacari dunia 11 bulan buntung ai. Dari Syawal kita bacari sampai ka Sya'ban. Ramadan jangan lagi bacari, badagang, bausaha, jangan. Kita ibadah aja samunyaannya, manyukuri, mamakan nang dicari 11 bulan. 11 bulan bacari, sabulan dimakan, balabihan aja. Cuma kita ini itu pang karena jahil lawan nafsu itu tadi kada kawa diatasi, malah bulan Ramadan bahimat badagang. Nih, ini singhaja kita sampaiakan supaya kita tahu. Terserah handak mangarjaakan atau kada, terserah, tapi kita mesti menyampaikan. Kita tidak takut menyampaikan ini. Menyampaiakan aja siapa takut, model tukang pos maanjurakan surat, isi surat nang biasanya urang bakalahian, nya asal nyampaiakan aja, nang bakalahi kan urang. Nyampaiakan aja. Coba pikir, kita umur sudah tuha, dunia sudah tuha. Ya kalo, fitnah sudah banyak, peperangan terus-terusan. Ya kalo, riba saling banyakan, perbuatan macam-macam sudah kada kawa dibaca lagi. Hah? Tinggal lagi kita ini apakah kawa mangurangi mangarja dunia sebulan di dalam setahun? 11 bulan kita bausaha badagang. Stop sebulan itu dulu. Spesial mamakan, mamakai nang digawi 11 bulan. Khusus ibadah aja, baca Quran kah, nuntut ilmu kah, tafakkur kah, nadhar kah, muraqabah kah, musyahadah kah. Ya kah? Guring-guring jua, tapi niatnya guring. Ha, guring pertama disuruh Tuhan jua guring. Nang kadua supaya nampak ayat Tuhan. Sebab guring tu ayat Tuhan jua, min ayatihi manamukum. Manamukum. Ha, handak marasai tajalli mumit. Kita kalu guring Tuhan tajalli mumit. Iya, nang jadi kita tu kaya mati. Pak bangun tajalli muhyi. Jadi handak mumit tarasai, muhyi tarasai. Ini nang ikam nang kaya ini nang karewet-karewet ni tajalli muhyi. Ikam kada marasa. Ya kada ta'alluq muhyi kepada kita, kita kada bakal hidup. Karena ditaklukinya oleh muhyi, bukan hayat. Muhyi, bukan hayat. Zatnya itu nah mentakluki dengan hayatnya, lalu kita ini hidup. Matinya hidup kita ini mazhar aja bagi hidup Tuhan. Karena ditakluki oleh zatul hayy itu tadi. Nang marasa ya arif billah, nang kada marasa kira-kira arif sapupu dulah. Inilah, mudah-mudahan tadahulu pondokan, maamalakan pondokan setahunan kada bacari inya. Ibadat aja ya kalo, sampai habib-habib nang datang di Hadramaut, sidin itu datang kamari, bingung ujar sidin, urang sini qanaah banar itu. Unda lihat majelis ini siang malam banyak urangnya, kada talihat bacari, pabila inya bacari. Nang kaitu kah cukup, memang nang kaitu urang sini, tetapi bacari pondokannya. Pondokannya. Mbahnya mau pang urang Nagara mahambarakan wadinya. Wadi tahu wadi? Tija. Bujur ya, mun melihat pondokan ini, nitu-nitu jua urang datangan ya kalo. Nang ribu-ribu itu kan Darussalam kemarin mengaji siang malam ya kalo. Nang menyambut Habib di sini ya kalo, Habib turun, Habib naik. Coba urang kampungnya, kayaknya tapi ada urang bacari jua. Urang bacari jua, ada nang kada sampat pesan lawan Habib. Urang kampung, pondokan, ya Allah, diberaknya sidin. Dihadanginya terus. Karena apa? Dunia kadada di hatinya, pondokan. Kita karena dunia sudah mulai abah kita, kai kita dunia. Sampai ke kitanya, itulah menjadi kita tuh jauh daripada urang soleh. Ringkasnya, selama dunia ada di hati kita, kita itu dijauhkan Allah daripada rahmatnya. Di antara rahmat Allah yaitu urang soleh. Urang soleh itu rahmat Allah. Kalau kita dunia ada di hati, dijauhkan daripada urang soleh. Merasa rasa kada wani lah, rasa supan, rasa kotor, rasa rigat. Pokoknya kita itu segan lah bertemu mereka, segan mendekati mereka. Kita sendiri sudah merasa handak bajauh tuh, asa kada nyaman. Mun mereka itu memaraki kita, asa kepanasan tuh pang. Bapikir handak bajauh aja, satumat aja. Bingung urang jauh-jauh nitu datang, uma artinya nang kaya ini pabila inya bacari, urang memang urang ini gasan cariannya. Nang bujur-bujur tawakal bujur-bujurnya nah, pondokannya. Nang kampungnya ada jua. Kada gampangan pondokan tu sampai maanjurakan ka lapangan terbang, pondokan jua nang hibak. Pabila pondokan tu nukar motor ka lapangan situ, begeteng kanang. Bingung. Tahu lagi ya. Oh, tentara apel melihat motor kita datang, situ sini dibebasakannya, bubarakannya apel. Cobaan ya kanya kalau dibubarakannya kaya apa kah sapa, ternyata kada bubar ai. Ternyata ada. Napa dapat serangannya nih? Buhan baah-baah sekumpul nih datang. Masya Allah. Kalau tamu telah naik ke rumah kita, lalu turun, Allah Ta'ala baimbai. Begitu inya keluar dari rumah, Allah Ta'ala itu menyatakan bahwasanya urang sarumahan itu kada badosa lagi sarumahan. Nah, itu. Kalau tamu itu naik sebelah batis aja naik ke rumah kita, Tuhan menulis kita cagarnya sugih. Ini tamu nang kada dikiau-kiau nih. Amun dikiau tu ngarannya baulah-ulah, diakalani. Ini kada nang kada dikiau-kiau, tak inya handak datang, nah iya tah. Nah, itu rezeki cagarnya sugih, cagarnya, cagarnya. Kadanya nang situ sini pang. Pabilanya bulik, nah tah bersih sarumahan. Bagawi pulang dosa, datang pulang tamu habis pulang. Tapi lamun rumahnya memang panasan, diundang tamu tanaik ke rumah, ya tetamunya baalasan kada kawa. Ah, ini mun dasar panasan tah rumah tu tah. Mun dasar dinginan ikam diusir tah wani menunggui batatangah hari. Unda dalas mati di sia. Ujar. Nah, itu tah sedikit aku memadahkan apakah bangunan rumah kita itu duit panas ataukah duit dingin ataukah duit seperti es. Dingin banar. Itunya situ hati urang lalu kan kadang-kadang mintu teh. Ya Allah lah. Kita aja di rumah kadang-kadang nyaman di dapur daripada di luar. Berarti ada duit nang diulah di luar tu tapanas dari kita di dapur. Ada nang nyaman terus di mana aja babaya baandak kepala guring. Nah, itu dasar pangguring ngarannya. Wa huwa syahrus sabar. Ujar Rasulullah baca khutbah, bulan Ramadan itu bulan sabar. Nah, bulan sabar. Mbah, oh, tahan kada makan, kada mamam. Saharian makan kada, mamam kada. Biar kayapa limbah subuh nitu arinya ujan. Biar kayapa misalnya anu, apa ngarannya, antena. Inggih lah, tapi ngaran urang sabar. Ih, kaina haja dulu nang lah bauntung-untung lah, mudahan panjang umur haja. Kaina mun urang mancatuk daur, kita catuk jua lah. Nah, itu lah wali lah. Wali ni tahu kah? Buktinya wali-wali nang ada tu bakas siapa? Bakas inya, wa min thamaratiz zakar. Wali ni tahu kah ikam? Sayangi, jangan diapa-apai, kasihan. Wali ni pusut-pusut aja, jangan disakiti, dihibur aja wali ni, dihibur. Itu aja. Artinya asal wali. Yo, Nabi Adam ya kada bisi nini, kada bisi nini dimapa Siti Hawa? Mapa handak palihan anak? Ada harat banar tahu lah nih. Ni harat, ni kepala wisa. Kalau urang dipatuk ular, kalau dipatuk tadung, kenapa kalah? Pokoknya menyatu kita basambunyi satumat, japayakan butuh, kapala butuh tah, lawan tangan ni bajapayakan, tapakakan bujur wisan itu hilang wisanya. Ah, itu git laki-laki ni, apalagi ni itu kapalanya sapuakan itu nah. Itu wisa tu hilang bujur. Ular tu munnya mamatuk biru ja kalu guru. Kita ni munnya mamatuk gonol parut. Anu wisanya harat banar. Kalau wisa. Tadungnya harat banar tadung. Minum banyu dulu jua. Kita pembacaan sore, insya Allah Ta'ala hari Kamis kena penutup. Dan malam Jumat, insya Allah tetap aja kita. Ini malam Sabtu kalu lah perkiraan. Nah, jadi malam Jumat pahabisan dulu kita. Hari Kemis pembacaan, malam Jumatnya pulang. Nah, itu tah. Lah, jadi malam Sanayan, malam ini penutupan, kada ada lagi malam Sanayan kita ya. Nah, itu tah. Jadi ini baredo-redoan aja dulu nang buhan malam Sanayan ya lah. Nya ada jua nang malam Sanayan umpat, nang Jumat, nang Kamis kada umpat, nah baredoan kita. Nang buhan jamaah malam Sanayan aja nah baredoan. Banyak banar tadi ini, apa banyak banar nih. Tiga, tiga membawa kemari. Berapa kali tiga? Sikung nusia tiga bawaan. Mbah itu tiga beranak, ayo. Berapa kali tiga membawa? Banyak es ini. Nah, hasil daripada itu aja, kepala tadung tadi kita nggak gampang-gampang. Sayangilah, dihibur aja lah, jangan pina disesakitakan tak. Nah, kalau bulan Ramadan itu bulan sabar, tetap tepat guru. Mbak kita sabar, patuh makan bisukan, patuh makan pukul 10. Bisukan patuh kupi lawan rote. Pukul 10 pulang napa? Anu, banyu teh bacampur lawan banyu napa tuh? Kacang hijau. Banyu kacang hijau, kacang hijau dijarang, banyunya aja campur lawan teh gulai. Itu tak vitamin orang nang babini ampat. Ha. Pukul 10 siang manginum saban hari, hanyar takuya. Kada gampangan kucambah nitu. Nah. Oh, kada gampangan pian. Vitamin banar kah? Burung dara kah munnya melihat apa kacang hijau? Habis diantamnya, matinya burung dara, tapi nang gawiannya napa? Kasihan aja nang kada bisi bini nih. Wa huwa syahrus sabri, sabar. Nah, was sabru tsawabul jannah, sabar itu tidak ada balasannya kecuali surga, ujar. Artinya, bulan puasa itu balasannya surga, mintu tah, sebab itu bulan sabar. Wa huwa syahrul muwasat, ujar Nabi, bulan Ramadan itu bulan kita tulung menolong. Nah, itu menulungi duit, ya kah? Nulungi badan. Ringkasnya, spesial bulan Ramadan itu kita tulung menolong dibanyaki. Sebab sama-sama tia lapar. Cuma guru ai, mun nang sugih lapar kurang lebih aja. Nang susah nih lapar dimapa? Lapar dua-duanya. Lapar parut, lapar kontong. Jadi nang lapar parut aja, kontongnya sasak, ditetulungi ya nang pina. Minta, nah iya, tukarakan pabukaan, jangan pabukahan. Tadi diumumakan Sabtu tadi sudah baleraan lawan bebinian. Siapa handak maantari pabukaan, jurang anjur aja kamari, insya Allah nang pamakannya itu kada batahan, kada habis. Nang tukang makan ini kada batahan, kada habis. Insya Allah, maka besar-besaran cagarnya kita bulan Ramadan nih, jangan kalah urang kita. Bukanya kita bubur kita. Jangan kalah urang, artinya kalah sorong. Sorong nang kalah artinya lawan urang, tahu lah, bubur. Nah, kada wani bukakan urang nasi tu, kada wani. Kada wani kalau pina urang kada makan. Jadi bubur aja. Nang bubur itu gin, nah, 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 aja. Nah, aja. Artinya apa ini? Banyaknya nih urang datang, ham, tapikir aja bakhilnya itu. Urang jangan maitihi lagi. Surung habis, mayu kada, terserah. Ini kada maitihi. Ini aja sarumahan datang. Kada berpikiran, nah, ujar hati nih. Sikung ja ada nang di antara urang sakumpul nang asli nih. Melihat urang datang, sikung ja ada hati nang kada baik nang kaya itu. Sudah am kena pukul. Kena pukul. Ujar Tuhan, git nyawa garang nitu. Nyawa gin unda ampunnya, apalagi nitu. Bubur nitu unda ampunnya. Nang datangan ini unda jua nang manggarakakan. Kenapa nyawa beda? Kabina nyawa sangkal, anu, parut nyawa mikirakan nitu. Ya. Apa? Bubur dinyamani, buburnya kena lah. Dibuati kena sambal bangun. Di atasnya sambal bangun, sambal goreng. Oh, kalau bubur tu sambal goreng, Bib. Oh. Nah, kantang bairis-iris. Ya nih, daging pulang, dagingnya nang layat. Sakira lawas hanyar hancur di parut. Artinya bubur tu sambatan aja bubur, tapi bilang kada ada rasa bubur. Pun kada rasa daging kadada, asal liur basi. Dinyamani jua pun. Ujar kakanakan karaton, nyamar-nyamar lah, jar. Hanya nyaman-nyaman. Nah, kalau tanggal 21, insya Allah nasi samin, iwaknya daging, artinya kada batulang. Ayam, insya Allah. Apalagi malam likuran. Apa? Gair jua tak? Nah, unda aja nang malam ganapnya aja giliran unda kira. Nya kada lakas ini beganti kira. Aja unda malam anu aja. Jar si bilang, aku malam isuknya. Malam isuknya pang, nang lain aja aja. Nah, mun cagar nang malam ganjil itu kena aja artinya sebenarnya banyak orangnya. Bila malam ganjil tuh banyak orang bukaan di sini. Nah, nang bukaan di sini malam ganjil 2000. Inggih, coba pian nang kada kegampangan, apalagi tahun ini banget. Nya kan kada bakurang umat Rasulullah nih. Kaya apa aja umat Rasulullah handak dikurangi kada kawa. Tuhan madakan kazar'in akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghlazha, ini bungul nak mengurangi umat Rasulullah tuh bungul. Kazar'in akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghlazha fastawa ala suqihi yu'jibuz zurra'a liyaghiza bihimul kuffar, kada kawa. Kada kawa mengurangi nang dua per tiga surga isinya umat Nabi Muhammad. Sepertiga isinya nabi-nabi nang lain lawan umat-umatnya. Sepertiga aja surga tuh dibagi tiga. Sepertiga umat nabi-nabi nang dahulu-dahulu, berapa nabi banyaknya Rasul tuh. Nabi Muhammad lawan umatnya ini dua per tiga. Kada kawa dikurangi. Kada kawa. Maka sepanjang mata memandang luasnya surga itu sidin. Surga tuh alhamdulillah kita, insya Allah kita sudah dapat aja surga. Syafaat Nabi, syafaat wali-wali, syafaat guru-guru, syafaat nih nang silsilah kitab kita nih kan punya silsilah sanad, sanad, sanad itu kan ada sikung-sikung itu kan punya apa? Punya kendaraan masing-masing. Kita masuk di situ masuk. Tinggal lagi kalau dapat rumah nang luas tapi perabotnya kadada. Jadi kita nih menyukuri untuk meisi parabot-parabotnya situ. Rumahnya gonol, bini kadada, kenapa ada? Kemana merujukakan? Jadi mesti banyak jua bini, ya Allah. Banyak bini tapi nininya nah minal mutawadhi'in. Minal mutawadhi'in. Kada minal marfu'in, kada minal khafidin. Kada kawa jua, jadi supaya nininya mintu, nah iya nang jadi baamal, baamal nini. Amalan-amal ini jadi untuk kekuatan jua, bujuran apabila nya kurang baibadat, bujurannya sikap banar tawadu. Amun hati tawadu bagus saja. Mun lintuhut nang tawadu, kada kisah, mapa bakaraut. Semuanya ibadah nini, kalau di sana. Ulun mendangar guru ai, urang jar di surga dapat bini, seikung laki-laki dapat bini di surga 12.100. Nang 100 nitu bidadari, bidadari 100 ikung. Guru Ayan masuk surga dapat bidadari 100. Nang 12.000 nini bini-bini nang di dunia sini jua. 12.100, seikung laki-laki bisi bini 12.100. Berapa banyaknya bini-bini nang masuk surga tuh lah? Coba pikirakan, coba baca anu tafsir Sawi, Syarah Jalalain, di waktu firman Tuhan, hum, apa tadi? Napa nang mutahharun, wa azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun. Innallaha la yastahyi. Suratul Baqarah aja. Coba situ. Nah, walahum fiha azwajun. Nah, azwajun jama taksir. Coba buka di sana tafsir Sawi. Tapi jangan Jalalain, jangan Sawinya di dalam itu, coba di situ. Ada perinciannya pulang. Situ. Ayo mun urang nih pambinian di sana tuh ikam 12.100. Mun 12.100 ya, nang ininya minal mutawadhi'in, apa ada gunanya? Diketiknya banar ya bangsat ini ya. Ini. Nah, ya jadi kita nang tumbang tumbalek baibadah nang sunat nang wajib ini kalu nih tahulah. Ya qawi ya matin karena nah, asal gampangan. Tahulah kekuatannya laki-laki dalam surga disebutakan. Sakali mendatangi bininya nang sikung nitu nah, lah kada malapasnya, kada sing lapasan kacawali sesudah seumur hidup di dunia. Ya ka umur kita nah 100, sakali malukupi nang sikung ini 100 tahun sama lawan 100 tahun kanyanyamanannya. Lawan nang ini kada ada lamah-lamahnya sekali. Lawan nang ini pulang kada uyuh-uyuhnya ini nih. Ini nang ditumbuk ini nih, kalu pang pina manggah itu nih kada. Kalu pang sakit banar pinggang ulun, kada ada ucapan napa-napa. Kada gampangan. Ai. Ya ka bahasa Hadramut aduh. Tahulah aduh? Aduh, aduh itu kalu bahasa Hadramaut tambah. Kalu bahasa kita aduh tuh sakit. Ya ada kisah urang Arab kawin lawan Madura. Bahari Maduranya ni umurnya 14 saja, Arabnya nang kaya ini nah. Anu, itaganya sudah takdir guru lah. Jadi malam pertama nitu ujar Madura, aduh. Arab ni aduh, bahasa Hadramaut kan aduh tu tambah lagi. Apa habisan nyemut, inya ajal sampai. Jadi aduh, aduh nitu tadi. Nah, kada gampang. Ayo, apa Guru Ayan tahan jua kah? Jadi lalu ada nang manakunakan lawan Rasulullah, "Ya Rasulullah, kalau kaitu banyaknya macam apa? Kawa jua kah mahabisakan?" Ujar Rasulullah, "Coba makanan ta sapiring, habis kada?" Habis sapiring, ham, artinya habis saja tuh. Habis saja. Ayo. Bah, kita kada bajalan lagi di surga nitu. Inya kursinya atau ranjang, mun kita di ranjang, ranjang ini bajalan, set, mendatangi ke mana? Napa? Kalu pang lesu badan, ya kalu pang kencing manis karena kada tapi bergerak, tidak ada penyakit lagi di situ. Harayan di dunia sini mun pina kada tapi bergerak, kencing manis, kencing padas, kencing pahit. Akibat orangnya kada tapi bajalan, kada tapi bagarak, sumbahyang pongoler jua. Coba munnya banyak sumbahyang bagarak kada? Ginjal tu akibat napa? Kurang gerak jua ginjal tu, pinggang tu kurang gerak. Matinya kita terlalu banyak duduk, lalu misalnya kita handak bahitung ilmu nahu, pendeknya pina handak mamaraki khopat. Nitu, mun kita bakas bagawi-gawi, bagarak-garak itu, bah, marfuun jiddan. Nang itu, nah itu, rofa hukumnya. Nah, alamatnya alif. Asmaul Khamsah. Nasabnya apa? Nasab punya rofa, Bang. Nasabnya apa? Alif aba. Hon, alif itu cagat kada? Amunnya rofa kan wa pina tatunduk jua sedikit. Nah, inilah nang cagarnya didatangi nih. Surga, alhamdulillah. Uiddat lil muttaqin, sekurang-kurangnya takwa, mangata dua kalimat syahadat. Ya kah? Ya kah? Wa in zana wa in saraqa. Kalau ini, itu sudah. Kan di situ kalau kita mendudukakan husnudzon ta. Mendudukakan husnudzon ta, kita nih bakumpul-kumpul orang Islam, kalau kada hadis ini diulah anu pondasi, kita ini semunyaan lawan orang Islam ini mahinaakan, marandahakan, apa, mencapak, apa macam apa, mencapak kan, marandahakan ta, ya kah? Mun kita kadada nitu di dalam hati kita, aku dahulu bilang diandakin itu, nyawa mun nyawa sarongonan ka bakubur-kuburkan ini dulu nah nyawa. Ini dulu. Nah, paribasanya disumpahakan di sini 30 juz. Supaya pahatian itu mandang sorang, mandang orang lain, syahadat itu sudah uiddat lil muttaqin. Tinggal lagi afala akunu abdan syakura. Nah, ini untuk mencari perabot-perabot-perabotnya di dalam surga itu tadi. Mun yang rumahnya aja ganal, sarongonan macam apa kada bisi bini. Bininya banyak, ranjangnya kada mayu. Di mana mandak? Ranjangnya mayu, makanannya kada cukup. Ya kah? Nah, jadi iya nang jadi behimat beribadatnya supaya di dalam surga tuh sugih. Ada kalau kisahnya jar, malaikat nih mulahakan apa? Rumah di surga nih, ampih malaikat tuh begawi. Arwah julak bari, Husin Pandri bisa jua membaca itu. Ditakuni, kenapa jadi ampih begawi? Anu jar, barang kada dikirimi urang, mbah tukang nak begawi mun kada ada bahan. Ning senang manusianya ini istirahat baibadat lalu ya bahannya kada ada urang gawiakan sana. Bah, mun kita ingatnya, kalau ingatnya nih, ya, namunnya kada ingat tuh kegilaan. Coba lihat orang kegilaan, nah, kalau bahasa orang kita sini, kada ingat ya, kurang ingatan ya lah. Nah, kalau nang jangan kurang ingatan, kegilaan. Orang kegilaan basurban sedang aja. Kada tapi ingat. Nah, ini tadi tulung batulung bulan Ramadan. Wa huwa syahrun yazdadu fi rizqul mu'min. Dan itu bulan puasa adalah satu bulan yang bertambah-tambah di dalamnya rezeki orang beriman. Asal orang beriman aja, jadi kita telah apabila bulan puasa telah banyak rezeki, nah beriman ta. Apabila kita munafik bulan puasa itu kan apa aja nih pina baundur pada biasa. Basusah bulan Ramadan tuh basusah karena munafik. Lamun urang baiman bulan Ramadan tuh batambah rezeki. Nang kada bisa tamakan napa? Kelopon ada. Pantar bulan Ramadan tuh kelopon tuh pada bulan Ramadan aja lah, padahal kada kalau. Durian. Bah, mun Guru Husin Kadri durian tu disuruh diulah sidin jadi ganti apa? Ganti mentega, diharu sidin di nasi, nyaman jua pang. Durian nang manis tuh. Mun babinian te pulang, pintar pulang nang manis tuh, campurnya pulang uyah sedikit lawan lombok, jadinya tampuyak. Nang dicacaknya ke situ, matan kada medai, hayam pisang aja. Ditacak ke tampuyak, bah, sudah. Oh, mana? Kada tahu lagi bulan Ramadan itu. Masya Allah. Ini parak terus sudah nih. Kada berapa hari lagi kalau kita. Man fattara fi shaiman kana lahu itqa raqabatin maghfiratan lidzunubi. Siapa membukakan urang puasa seikung aja di bulan Ramadan, arti membukakan tadi kita apa? Ya, membari urang pabukaan. Kada mun membukakan urang puasa dibawai makan siang itu kada. Seikung aja nah saiman adalah diberi pahala sama lawan memerdekakan seikung napa? Abid. Dan dosanya habis semuanya. Nah, ya nang kita tu selalu aja nih ya kalau lah. Ya nang di sini pian kada mayu guru. Bulan tadi suka bulan Ramadan tadi kada mayu. Kebanyakan urangnya nandak. Semalaman sikung urang 50 aja di bapak. Urangnya 50. Semalaman sorong, sedangkan bulan Ramadan paling banyak berapa? 30 aja. Nah, sedang nang handak 50 kan lebihan. Jadi julun mintu aja sudah bahaup. Malam ini si anu lawan anu. Nah, dikawinakan. Malam isuk ini si anu dua. Jadi minta diduakan. Kawa tabanyak bulan nasinya, sabab dikarubutinya badua. Tahun ini kan banyak lagi urang nang bapindah kemari rumah. Banyak lagi, nah bisa 60 labih nih, nang kawa mambukakan urang. Banyak jua nang kada sanggup bukakan urang, jangan bukakan urang sorong gin. Napa nang dibukakan pada nang itu? Tapi Tuhan ni adil, mun nang mambukakan ada, nang cagar makannya kadada, macam apa? Mbah. Ya kalo, laki-laki ada, nang cagar makannya kadada bini-bini. Kan kita ni dimakan babinian aja ya kalo, disulumnya, sulumnya jadi makanan urang. Tuan guru kah siapa kah? Aku maiti banar mati wali guru ni lah. Napa papisannya jadi makanan urang? Disulum urang akaltu samakata hatta buluaha. Hatta sasengotaha. Nah ini, jadi lalakian ni jangan laku sombong-sombong. Babinian tu sunyi ja. Sorong lah pina harat di atas, biar di atas ja babinian, tapi nda makan nyawa. Nah, makanannya ada gampangan. Nah, ini ditelannya taguk bulat. Tahu lah kada bamamah, sabab gigi kadada pang. Jadi ujarnya sahabat, "Ya Rasulullah, laisa kulluna yajidu ma yufattiru bihi shaim." Kada samunyaan ulun pang kawa mambukakan urang sabab banyak nang susah jua. Nah, qala jar Nabi, "Yu'tillah hadza tsawab man yuftiru shaiman, man yufattiru shaiman ala madqati napa? Anu labanin au syarbati madqati syarbati ma'in au tamrah." Allah memberi pahala nang tadi, nang diampuni dosa semunyaannya, dapat pahala memerdekakan apa? Seorang abid. Kan kalau memerdekakan seorang abid itu, kita itu kada masuk neraka lalu-lalu. Nah, itu memerdekakan abid kada kawa sudah. Jadi ya kada kawa sudah. Nah, ada nang sasamaannya, malah bertambah lagi dosa diampuni, yaitu membukakan urang puasa saikung aja. Saikung aja. Apalagi sampai 10, apalagi nang 10 ini wali. Berapa pahala urang nang puasa diberikan seperti itu kepada nang membukakan. Lamun nang pahala nang puasa ni wali, berapa pahala puasa wali? Mambari sidin aja, nah ulun maatur pian gasan pian buka di rumah. Ulun kada kawa maambili pian ka rumah, kada kawa. Apalagi ulun tahu pian ini adalah repot jua, tapi kawa nang berak ulun berak ilir nitu. Jadi ulun nih minta makanakan gitu ulun aja nah lawan pian, gitu ulun. Artinya makanakan ini nah, kadanya minta makanakan gitu ulun pang, salah paham kena. Nah, iya kah? Barang yang apa kah? Anu gangan asam kah? Anu sup kikil kah? Panas-panas. Nasinya nasi baras gambut nitu. Kada banyak jua, ya paling-paling setengah piring nasinya. Sup kikilnya setengah piring jua. Nya sidin buka nitu kan inya kawa nang bagancang-gancang jua, mun bagancang kan, mun gancang-gancang buka tu pecah piringnya. Hah? Jadi jar sahabat, bah, mun ulun Kalau semuanya kawa membukakan orang itu, ujar Nabi, sama aja Tuhan beri pahala urang nang membukakan orang puasa walau satiguk banyu dingin. Satiguk banyu dingin atawa sahirup susu. Susu aja sahirupan, artinya sesendok halus. Ini kita membari urang sesendok halus susu, pak dikinum sini buka kada sidin cerita puasanya. Maghrib nih, ya kalau babuka kalau nang cerita nah, itu pahalanya sama nang kaya itu jua, apalagi nang sepiring nasi. Apalagi sepiring nasi, masak napa ngarannya pulang, Jal? Masak ikan. Oh, masak ikan. Masak ikan. Atawa setiguk banyu dingin. Ah, banyu dingin setiguk. Apalagi nang secangkir nang napa nih, Aqua kan apa ngarannya? Prop. Prop. Siapa ngarannya, sawadah nitu. Atawa sabiji kurma. Nah, sabiji kurma. Sabiji aja kurma, apalagi tiga bigi. Coba, nang kaya itu Allah Subhanahu wa Ta'ala, artinya napa? Manurunakan, artinya apa? Wahyunya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yantiqu anil hawa. Wa man asyba'a shaiman, barang siapa memberi makanan sampai kanyang, bukan ya kanyang urang baulaman, baes krim. Ha? Ba napa pulang itu ngarannya lagi dibuatinya es buah. Es buah, es krim pulang. Iih. Inya sembahyangan dulu. Nang bagus banar kita lah, mbah tuntung pek, al kurma sebigi atau banyu dingin, anu, komat sembahyangan dulu. Kada usah bawirid, assalamualaikum, assalamualaikum, hanyar makanan. Jadi kada mangganang lagi. Kalau bisa nang di sini nah kena lah sembahyangan dulu hanyar mahantam bubur. Kalau bisa nang kaya itu, kalau bisa. Mun kada bisa, aku di rumah aja. Ini kita sepali-pali ta, mbahnya buka sembahyang dulu, asal ada sembahyang hanyar kan makan. Nah, makannya ini tadi nang sampai ka urang es krim apa itu nih. Barang di langgar Raudhah ini barang nah, di musala Raudhah barang dulu mauluakan. Lah, mbah sudah dong daun. Nah, sampailah waktunya kita berbuka puasa. Ya kan? Ya kalau kan minta kalau hujan tadi ya, kita di Masjid Martapura. Nah, sampailah waktu kita puasa lo. Nah, iya, bismillahirrahmanirrahim. Nawai, anu, itu semua aja. Allahumma napa? Laka sumtum lah. Ya lah. Nah, ayo sudah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nang tukang bangnya ini, nang komatnya ini, jangan nang lagu nang hari Jumat itu bang, kalau lambatan parut lapar nih tau kah? Nang lagu badadas saja. Lagu kahujanan bangnya lawan komatnya, sudah ayatnya tak ada usah, qul ya qul huwallah aja. Kalau bisa nang pahandapnya ayatnya tu napa? Nah, inna a'taina aja, habis. Assalamualaikum, sudah kita bubur nah, antam, babubur apa pulang pisang. Pisang susu. Munnya kada pisang susu, bulik ke rumah dulu. Nyusu. Ai, es krim, es buah. Pokoknya nih bulan Ramadan ini kan macam urang maanjuri macam-macam sakolah. Asal mendangar aja. Es buah, es krim. Wah, ini gin hanya ada lah es buah, es krim lah kalau syukur. Ih, nang musim salismaan ini ketuju banar es, padahal babangkak salismanya. Ih, kada gagampangan. Kalau urang manganyangi pang, nah, kana lahu maghfirah li dzunubihi maghfiratan. Adalah manganyangi itu menjadi keampunan bagi dosanya seumur hidup. Wa saqahu rabbuhu min haudhi syarbatan la yadhma'u ba'da abada. Allah Ta'ala memberi minum kepadanya daripada air talagaku, sakali minum tapi seumuran kada pernah lagi haus. Gara-gara manganyangi tadi. Jadi lamunnya urang kada kanyang, dosa diampuni, ya kalo, pahala seperti merdekakan apa? Sikung abit aja. Tapi kalau sampai kanyang, wah, ada tambahan lagi. Tambahannya napa? Minum talaga Kausar Nabi. Sakali gin sudah kada sing hausan lagi. Wa kana mithlu ajri, dan adalah diberi pahala si nang memberi makan ini kanyang nih seperti pahala nang puasa itu. Nah, ya, tadi. Lamun nang puasa itu arif billah, kan urang arif billah tu ibadahnya lain nilainya pada urang nang alim biasa. Manusia ni ada alim, ada abid, ada arif. Nah, kalau tiap-tiap arif musti alim dan abid. Tiap-tiap abid kada tentu alim banar, tiap-tiap alim kada tentu abid. Kalau sudah arif tu keduanya sudah dirangkumnya. Nang ini nang dibukaakan nih, berapa pahalanya? Tuhan memberi seperti pahalanya arif nitu, puasa diberiakan pulang seperti apa? Nang memberi makan ini. Dalilnya ujar Imam Syafi'i, ya kah? Wallahu yudha'ifu. Dalilnya nang Tuhan manggandaakan, artinya maulahakan seperti itu jua. Nah, untuk ini wallahu yudha'ifu liman yasha. Tuhan tuh sanggup aja mengganda-gandaakan. Tuhan sanggup mengganda-gandakan. Min ghairi an yanqusa min ajrihi syai'un. Wa huwa syahrun awwaluhu rahmah. Ramadan itu adalah satu bulan dari tanggal 1 sampai 10, penuh siang malam rahmat Tuhan mencocor. Nah, nyata ada ja nang kada pakoleh. Hujan rahmat dari tanggal 1 sampai tanggal 10 siang malam. Kada pernah putus hujan itu, hujan rahmat. Wa awsatuhu, tanggal 11 sampai tanggal 20, maghfiratun. Allah Ta'ala menurunakan maghfirah, keampunan. Mun sampai ada menemuni tanggal 11 sampai pukul tanggal 20, ya dosa ada aja lagi, bah rugi banar. Dosa, anu apa, keampunan diturunakan Tuhan nang saling sempurnaan di dalam 10 malam dari tanggal 11 sampai 20 Ramadan. Kemudian ujar Nabi, wa akhiruhu itqun minan nar. Nah, dari 21 sampai 30, Allah memerdekakan urang nang asal tulisannya masuk neraka, lalu inya meminta ampun, maka ditulis jadi urang surga. Rugi banar mun manamuni surga, mun manamuni Ramadan, lah manamuni Ramadan, rahmat kada dapat, maghfirah kada dapat, itqun minan nar kada dapat, rugi banar. Nah, paluman gawian bulan Ramadan, balum bulan Ramadan sudah manukar latupan, baluman bulan Ramadan sudah manyiapakan karbet. Juaan sudah saluruh Martapura, di mana pun jangan ada lagi nang batembakannya, jangan ada nang balatupannya, jangan ada lagi nang maanu, apa ngarannya itu, kambang sarai. Itu semuanya gawian urang bukan urang Islam, kada. Kada, itu semua mubadir, gawian setan. Habis. Lah, aku kada terima. Dan kalau ada di sini orang-orang pejabat-pejabat, ayo musyawarah bagaimana caranya kita maampihi. Jangan ada nang balatupan dari tanggal 1 sampai 30 sampai hari raya. Apalagi malam hari raya itu kada bisa batembakan lagi. Jangan balatupan lagi. Jangan main apa? Apa tuh? Kambang sarai lagi, jangan lagi, kita batakbiran baibadah. Lamun handak selamat, lamun handak mambari malu Datu Kalampayan, handak mambari malu Rasulullah, handak mambari malu ulama-ulama, handak mambari malu urang-urang nang baibadat, silahkan kerjakan sebagaimana nang sudah-sudah, silahkan. Pasti Allah Ta'ala akan bertindak. Ini sadar semunyaannya. Ditonton jangan kalau inya ada manggawi itu. Siapa ada bisi anak buah tangati, nahi mungkar. Ya lah. Apang pina nang lain kan tapi ada bersuara, ulun barang bersuara. Ya lah. Kada batahan jua. Dipukuli urang bah hanya mukuli ya. Urang ayang, ayang bahabis. Ayang bahabis urang. Ya lah. Wahdaniyat urang lagi bisi hikungannya. Ayang ya urang barataan. Ayang barataan. Diasi aja buntung batuah ai barataan. Insya Allah doa kita sumbayang hajat di saban malam kabul. Insya Allah kita sugih barataan. Habisnya aku mendoakan sumbayang hajat begini di dalam sujud air, mudahan sugih barataan aja. Dalam kubur gin munnya susah kada nyaman. Ya Allah, munnya kada sugih kita terpakai duit urang. Urang minta simpankan duit, terpakai duit urang kena inya sorang kada sugih. Bah urangnya managih kena, sunyi. Kena aja ya, kena, kena, kenapa jadi kena, kena? Terpakai kenapa? Nah, ini akibat kita nang kalau pina kita kada sugih ini bisa kaya itu tadi kita. Atau memutar duit urang, diputar, diputar duit urang kalau pina mau. Ya Allah lah. Hah? Iya kah? Nah, ini misalnya aja nih, misal sepenjadi bisa jua pang. Ini secara umum lah, bukan secara khusus. Ingat kalau kisah Jabir, Jabir radhiyallahu anhu umpat bagawi jua waktu perang Khandaq. Ya kah? Kita rasa melihat nah. Rasulullah tuh begawi jua manabuk sampai ada batu nang saling karasan, kada kasanggup sahabatnya memecahnya. Rasulullah turun, tak pecah. Man, hebat kalau Rasulullah tak terpelipit lah, hebat ditulung Tuhan. Kemudian Rasulullah mengambil batu, masukkan di sini. Artinya lapar, diganjal lawan batu ja biar melihat. Nah, sahabat nang lain melihat jua, tapi apa daya. Jabir ini inya urang bahari, guru, nang diperhatiakan tu guru. Semua sahabat, artinya murid, kadada matanya ke lain, mesti ke guru. Oh. Melihat keadaan kaya apa guru, kaya apa guru, kesetengahan ada kita nih kada. Kada melihat guru lagi, hingga melihat sorong aja serumahan, guru kada ingat lagi kita. Nah, itu nang tersalah kita ini, salah. Kadanya nang anu, salah. Salah banar urang. Sumbahyang kita melihat Nabi jua, urang bahari mata melihat Nabi jua, yang jadi riwayat Nabi sumbahyang begini, kan melihat dah. Melihat ke guru nih, kaya apa guru? Punya gurunya bagus kan umpat bagus dengan gurunya. Kada guru lah yang kada bagus lah. Lalu nah mengajar batu Jabir, ya Rasulullah, permisi nak bulik setumat, ada hajat. Ya, ya ke bahasa kita dah. Bulik ke rumah. Ada bisi anak kambing, anak kambing ini haraguan anaknya jua, ada bisi anak gondol sikung, ada sikung. Nih nang inguannya, kan Arab tuh inguan kambing biasa kan, kan kita sini kan ayam kalah. Ayam kalau rajin lah, ini ayam siapa? Ayam Amat. Umpannya ayam Amat, ini apa? Ook. Itu kalau kita di sini itu kambing. Nah, datang Jabir, kada berkisah lagi, ambil kambing tak, padahal nih kesayangan anak, tak sumbalih, kuyak, ya kah? Bari kuyak, nah silakan lawan bini. Ada bisi napa? Anu gandum sedikit, sedikit diulah roti, nang bini mulahnya. Lah, kemudian ujar Jabir, nah lah ikam siapakan nah, aku handak bakiau Nabi menjamu. Inggih, jar nang bini nih, tulak ah. Babai tulak ke sana, anaknya ini nang gonol tadi melihat, anak nang gonol melihat abahnya nyumbalih kambing, anak nang halus kada melihat. Lalu nang anak nang tuha bapander lawan nang halus, ikam, ikam lihatlah abah nyumbalih kambing kada? Ikam handaklah tahu, coba ikam barabah. Barabah nang ading ini sumbalihnya. Basumbalihnya mencocor darah menggerong, menggerong cocor darah. Nang kaka ini takutan melihat darah mencocor lawan menggerong, buka taranjah api timbunan nang cagar memasak tadi. Malatup pulang awak mati. Mati kena api. Sikung mati disumbalih nang sanak, sikung apa? Mati kena api ketakutan. Nang bini tadi tetap aja bagawi. Anak tadi diberasihi darahnya, diberasihi bakas nang